Helo na, Gwenllian Williams ydw I a rwy'n dod o Gwm Gwendraeth, ond yn gweithio ar hyn o bryd ym Mhrifysgol Hertfordshire. Fe wnes I astudio astroffiseg yng Nghaerdydd ac erbyn hyn wedi gorffen fy noethuriaeth ac yn gwneud gwaith ymchwil I sêr pell iawn yn ein galaeth ni. Dwi'n dal I ddefnyddio fy nhelesgop adref o'r noson glir ac yn mwynhau edrych ar y planedau eraill sydd yn teithio o gwmpas yr haul. Dewch gyda fi gael pip agosach ar un blaned efallai byddwch chi yn mynd iddi rhyw ddiwrnod, pwy a wyr? Mae'n cymydog y Blaned Mawrth yn aml iawn yn cael ei galw'n y blaned goch, achos bod hi'n edrych fel dot bach coch yn yr awyr pan ni'n edrych arni o'r ddaear. Ac wrth I ni edrych yn agosach, gallwn ni weld fod y arwyneb wir yn goch neu oren, a mae hyn oherwydd bod I wedi gwneud allan o haearn ocsid sydd yn gwmws fel rhwd, rust, I ni'n cael yma ar y ddaear. Mae tystiolaeth yn dangos bod arwyneb y Blaned Mawrth arfer bod yn gynnes a gwlyb yn y gorffennol, ond heddiw mae'n wag, sych ac oer. Ar gyfer taledd, mae'r tymheredd ar arwyneb y blaned tua -60 gradd Celsius. Tra yn ymweld â'r Blaned Mawrth, rhaid galw heibio I Olympus Mons. Llosg fynydd enfawr yw Olympus Mons, y mwyaf ar y Blaned Mawrth, ond hefyd yr un mwyaf yn holl gysawd y haul. Mae tua 2 waith a hanner yn dalach na'r mynydd mwyaf sydd gyda ni ar y ddaear, mynydd Everest, a mae yn ymestyn dros 22 km I fyny. A mae hynny tua yr un maint â Phryden, mae wir yn enfawr. Rhywbeth arall rhyfedd am Olympus Mons yw bod llethrau y llosgfynydd yn disgyn yn raddol iawn. Pe byddech chi'n sefyll ar gopa y llosgfynydd, bydde dim syniad ych chi bod chi ar ben mynydd o gwbl, achos mae ymylon y llosgfynydd yn cwympo tu hwnt i'r gorwel, hollol wahanol i'r mynyddoedd serth iawn sydd gyda ni ar y ddaear. Ar gopa'r mynydd yn y canol, mae cylchoedd sydd yn cael ei galw'n coldera. Mae rhain yn ffurfio wrth I fagma mewn siambr tu fewn i'r llosgfynydd wacau drwy ffrwydro, a mae hyn yn achosi to y llosgfynydd I gwympo I mewn. Rhywbeth arall enfawr ar y Blaned Mawrth yw Valles Marineris, the Mariner Valleys. Ceunant yw a mae yn enfawr, llawer mwy na'r Grand Canyon yn yr Unol Daleithiau, tua 10 gwaith yn hirach, 7 gwaith yn fwy llydan a 6 gwaith yn fwy dwfwn. Fe fydde Valles Marineris yn ymestyn dros yr Unol Daleithiau I gyd, yn cysylltu Los Angeles ar arfordir y gorllewin gyda Efrog Newydd ar arfordir y Dwyrain. Mae wir yn enfawr. Mae gwyddonwyr yn credu y cafodd ei greu pan oedd Mawrth yn hynod o volcanig tua 3.5 biliwn o flynyddoedd yn ôl. Cafodd y llun hwn ei dynnu gan y Curiosity rover yng nghanol gael crater yn ôl yn 2012. Dim ond am 2 flynedd oedd ei fod I weithio, ond mae dal yna, dal I deithio o gwmpas y blaned, dal I ddangos pethau newydd I ni bron 9 mlynedd ar ôl iddo fe lanio yna. Mae tua maint car, felly roedd rhaid dyfeisio llawer o beiriannau cymhleth I lawnsio fe o'r ddaear draw at y Blaned Mawrth ar siwrne 56 miliwn kilometr o hyd. Fan hyn, fe wnaeth Curiosity ddefnyddio braich fawr hir I gymryd nifer o luniau o'i hunan, a wedi ei roi at ei gilydd chi'n edrych ar y selfie cyntaf I gael ei gymryd ar y blaned. Mae Curiosity wedi bod yn treulio llawer o amser yn ceisio helpu ni ddeall os oedd bywyd wedi bod ar y blaned yn y gorffennol, a mae wedi darganfod tystiolaeth bod dŵr yn arfer llifo dros yr arwyneb, ond dal heb darganfod tystiolaeth o fywyd yna. Ni'n gobeithio bydd y Perseverance rover yn cael mwy o lwc yn y blynyddoedd I ddod. Mae Perseverance wedi bod yn cadw cwmni I Curiosity ers canol mis Chwefror, ac yn barod mae Percy, fel mae llawer yn ei alw fe, wedi gwneud llawer o ddarganfyddiadau yn Jezero crater yn y llun yma. Ac fe wnaeth Percy lawnsio hofrennydd bach I hedfan ar blaned arall am y tro cyntaf erioed, a hefyd mae Percy wedi creu ocsigen o atmosffer carbon dioxide. Bydd creu ocsigen ar y Blaned Mawrth yn holl bwysig os ydyn ni byth am ddanfon gyfodwyr go iawn i'r blaned yn y dyfodol. Fi'n siŵr bydd gan Percy a Curiosity llawer mwy I ddangos I ni yn y dyfodol agos. Tybed a fyddech chi'n hoffi bod yn un o'r rai cyntaf I fynd i'r Blaned Mawrth. Yfory, byddai'n mynd â chi yn ddigidol I blaned arall, y blaned Iau. Sdim llawer o obaith ganddo ni sefyll ar y blaned honno, ond ni wedi teithio heibio iddi droion. Welai chi na fory.